Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara yang semua kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, salawat enrengnge passalama masse'i ri selebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah safari yang saya hormati, iya makkokkoe uleng maului, ya. Di kita di Sidrap hampir semua, ya, ada yang megangi mammaulu, na iya de nammaulu. Sering saya katakan bahwa maddupa-dupang carana tauwe patallei atau buktikangngi tanra appujianna ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesana seji selletta engka mabbarasanji, ini yang paling umum, mappammula lette bola, to mate, jaji, maccera posi, aga sana, maccera wettang. Pokoknya kegiatan apapun itu, rata-rata di antara kita itu mabbarasanji. Iyaro barasanjie biasa tingkalinga makkeda ise'na sejarahna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesana siselletta engka mammaulu, ya, mammaulu maddupa-dupang. Engka pake lisu, tello, patampura, mette-mette baki tangan te mabbu lisu, plastik mani. Iye. Mega rupanna. Dan itu hanya di kita ya, tidak semua tempat. Ya ko Enrekang de nissengi te mabbu lisu, kecocok mi. Tapi namo je di wita mega toni maka cocok, magampang-gampang. Iya. Mate ni kapang ahlinna iyaro macca ero mappassudu-sudu. Engka to seji selletta de nammaulu. Cia mammaulu, akan tetapi iyaro carana mappoji ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan pakaian. Pada idi mega majjalabia, massongko, songko ara ya, songko haji. Sebab de tu ga peraturan makkeda itu mallebbi maputih itu songko haji, de gaga ya. Songko pole tanara. Engka to siselletta maccilla. Ya, kita lihat maccilla. Ya, ko ki di kampung kan aro de naccilla, tapi engka maccilla. Nabi memang maccilla. Jadi, apapun bentuknya, selama itu tanra appojietta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nawedding ripallawangetta engka sipasala-sala. Engka to de nammaulu, de to naccilla, akan tetapi aga naccori, misalnya dangkangngi, berusaha untuk dangkang Nabi, nappitangngi caca'e, napauwi anu mannessae, de nakurangi timbangenna, manessa de to napalebbiwi kapang. Begitu. Engka to sifat-sifatna Nabitta yang lain dan sebagainya. Begitulah kita beragam cara kita mewujudkan tanda cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intinya, de naweddikki engka sipasala-sala. Lalu kemudian, Maulid ini kalau saya pribadi sangat penting. Aga sebabna? Nasaba tania bang anak-anak idi aga tomatoe mambulanni mega pakajili-jiliki. Ya, ma-HP. HP terutama ya, mappammula anak-anak lettu tomatoa. Namo poso, ko engka mo Androidna, menonton kiri kanan. Gangkanna iyaro aga senna, dan jarang sekali membuka informasi-informasi tentang keislaman, apalagi berhubungan dengan Nabi, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna saudara-saudara kita itu banyak yang menjadikan orang yang hebat, heboh sebagai idola. Nallupai makkeda engka idola utama dan satu-satunya, yaitu are malebbina Nabitta, tau nasseri pammase nennia salamakeng. Iya. Aga tasappa engka maneng. Demi nengka niyala sara sappai. Gangkanna saudara kita banyak itu, iyako misalnya artis, woi, nisseng maneng, seko waramparanna, seko bolana, seko tingka'na, seko anakna, engka benena, engka selingkuhanna, engka nisseng maneng. Iya. Tapi mabbicaraki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyako itanaiwi, saya kalau maulid di sekolah-sekolah itu biasa lao bici panitia makkeda, "Toloyang addiku matu nah." Mabbuka siddi pertanyaan, bahkan biasa sampai 1 juta. Dega mulle lolongengngi. Yang paling enteng, makkedaka bawang nene keppana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, degaga missengngi. O tanaisi nene generasi keppana, deto gaga missengngi. Idi tu de nissengngi. Pak Usman nisseng asenna bapakna, nisseng asenna nenena, tapi niga asenna bapakna neneta? Niga nasenna? Ini kita. Pada kita di Islam itu, kita itu nasab kebapaan. Bapak. Ipa Nabitta misalnya kan, Nabitta itu sampai Nabi Adam, lettu Adnan itu disepakati ke bawah sampai Nabi Adam, itu nisseng maneng tauwe. Nisseng awelarengenna, nisseng niga aga saba'na. Ini mi, iyana aga senna, mi upalettukengngi. Mungkin hikmah pertama yang perlu kita dapatkan malam ini bahwa magai saba'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nulle tauwe telusuri iyaro keturunanna. Itu tidak terlepas karena budaya orang Arab itu sangat-sangat disiplin dalam pemberian nama. Bagaimana caranya? Iya Ara'e de napada idi. Ta eppa kata, depi gaga asenna ambo'na koro. Iya Ara'e mannessa nama pertama asenna, nama kedua asenna bapakna, nama ketiga asenna kakekna. Engka to tambe eppa, lima, nama keempat itu biasanya aga yaseng lakab. Lakab, biasa tu makkeda Al-Banjari berarti Banjara, Al-Bugisi berarti Ogi, Al-Bukhari berarti orang Bukhara. Itu. Juga biasa kita dengar An-Najjar, An-Najjar itu panre aju. Al-Haddad panre bessi, ya kan, Al-Banna panre bangunan, atau aseng kamponna. Begitu orang Arab tertib. Cucu pertama dari anak, cucu laki-laki pertama dari anak laki-laki pertama pasti lisui asenna nenena, kakekna. Iko engka Arab makkeda Muhammad berana, Muhammad Ali Muhammad, berarti manessa iyaro Muhammad ro appo pertama pole, anak pertama aro anewe. Itu sangat, sangat mudah ya. Iya, idi, de. Ai, bede macce tauwe. Nabukkani internet e, nasappani nama-nama yang baik. Allah kasi, made tatanai gurutta, made tatanai guru bahasa Arabta. Di internet itu tidak ada jaminan benar. Nigi-nigi mapposting. Makega sala-salae, makega nala bawammi nappa napoto, nappa nabettuangeng. Tidak, bahasa Arab itu berbeda dengan bahasa yang lain. Bahasa Arab itu bisa satu kalimat artinya banyak. Tergantung kalimat aga sebelum atau sesudahnya. Tidak semudah itu ya. Jadi tatanai gurutta aja, tatanai internet. Megana, ya, de je na salah, de mi na cocok. Iya namo kesala-salangi nasaba de ni paha bahasa Arab, de tono marigaga bangsana tabe, engka biasa di Muflihun. Muflihun toh? Mage-mage? Oh, iya. De na manari pappidato, de kapang na matanrai monri. Barana muflihun. Muflihun itu jamak. Mestinya ko siddi tau muflih. Jadi makkeda, "Ainal muflihun?" Barana loki maka. Ana, minal akhar. Tegi sesa. Sebab muflihun itu artinya mega tau maupa, mega laupa. Ini kan, ya, makanja niro, asal pole nasa Korangnge. Lakanuda. Bisa tingkalinga Lakanuda. Engka ko kampong Lakanuda. Engka seddi bolata. Ka deto nakattaiwi mala de napahangi kasi. Iya ko ceritanna gurutta. Gurutta Pak Masudi, purana ceritangi. Makkeda engka yaseng Lakanuda riolo, tenna purana addampeng meni Puang Allah Ta'ala. Tania jane cerita ye lucunna. Lakanuda pabbindi gare riolo pole bulo. Tonga gare nasa gurutta. Jadi, yeye Lakanuda e, depa nasubu, lepani mali serri. Nappa lao pasarappeng. Nadapi pasarappeng, mubassoe. Nite serri e, serri rakko. Nappa nasadari, ternyata alena mappammula salah. Di mate. Jadi, iyanaro naseng gurutta Pak Masudi, sa'na makkeda, serri mate dui rakko. Serri rakko dui mate. De kasi napahang. Jadi, di kita itu, terutama di lo Mekka tarasakan ni malampe asenna. Iya pahanna tu Ara'e, dan ini internasional, bukan hanya di Saudi saja. Nama kedua itu adalah bapak, nama ketiga itu adalah nama kakek. Jadi kongka Siti Rahmani, gasanna misalnya dan sebagainya, Siti itu tidak tertulis sebenarnya. Siti itu adalah gelar. Siti itu artinya nyonya. Ikongka nana Siti asenna, na baru jaji kada kalla lolo pi Siti. Ini kan tidak mengerti toh. Siti, Siti itu nyonya. Iya, nyonya dan sebagainya. Lalu kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam makkeda, tapakanjaki asetta, nasaba srimunrinna Puang Allah Ta'ala yolliki sibawa asetta, sibawa asenna bapakta. Di hadis lain dikatakan juga, "Tasammu bi ismi wala takinnu bi kunyani. Faman ra'ani fil manami fa innahu yarani, li anna syaitana la yatasyabbah bi surati." Pake asekku, tapi aja tapake gelarku. Jadi, de makanja itu asenna Nabi Muhammad, tapi aja gaga tambai Rasulullah atau sallallahu alaihi wasallam. Tasammu bismi wala takinnu bi kunya, aja tapake gelarku. Man ra'ani fil manami, nigi-nigi mitaka laleng nippi naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yarani, manessa iya, iyanatu, iyanatu iya. Nasaba iyaro setangnge, la yatasyabbah bi surati, de namungkin nulle pappadai tappaku. Itu ya. Jadi, iyasengnge penting, Bapak Ibu yang saya hormati. Jadi, tabe, idi passaparie, akkutanaki gurutta, tapatami asenna bapakna. Iya. Aja'na, kecuali ko tania bapakna. De merigaga, de merigaga. Jadi, tabe, kita di Islam itu nasab kebapaan, jadi namo macantik makna, arung makna de bapakna, de to na cocok. Makna, imonri de yo di. Harus bapakna, namo malusa. Iya. Namo malusa, tettai ambo-ambo. Di sini juga saya sampaikan, di pilkada biasanya ya, ya ko magerettai lakkenna sogi, aru topi, biasa lanynya senna ambona. Senna lakkenna napake. Tidak boleh, Bapak Ibu. Tidak boleh. Sangat tidak boleh. Di Islam itu ada ketegasan, ada aturan. Maka iyaro asetta de nawedding berubah. Asetta, asenna ambotta, asenna latotta dari laki-laki. Namo james, namo majames saye ambotta. Iya. Di dalam hadis dikatakan, dijelaskan bahwa nigi-nigi tau pake aseng tennia asenna. Wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi. Namannessa nisseng makkeda tennia ambo'na ero. Fa haramun alaihi raihatul jannah. Pimmali ni mau baunna suruga. Jadi tingerangi tatolaiwi bara'na iya asekku. Iya ko meki pake asekku, Nyonya Rukman, ya toh. De nawedding baineku na noki makkeda Rukman. De nawedding, de nawedding ye. Asenna bapakta mo ambo'ta, wa'ta, puatta. Pokokna asenna ambo'ta, asenna kakekta. Ini banyak terjadi ye. Idi guru e risseng makkedai bermasalah si ye. Engka nana ye, tapi tu kata hu, de nala absengnge. De nala absengnge. Jadi tabe, asetta, asenna idi, engke asenna nanae, asenna bapakna, nappa asenna, aga asenna, ya ko dikasih dendeng nenena, ya kakeknya. Nappa tatambai Alpangkajenne, Albangkajenne ka, atau Arabbangi, Arafani. Begitu ya, begitu itu dipakai. Al-Bugisi atau Al-Jawi. De namarigae ko meloki sela-sela tapake al-al. Yang penting tania almari. Ya. Ini penting, Bapak Ibu yang saya hormati, aja tapandang ini. Islam itu ajarannya komplit, komplit. Idi mi deni sappai engka aturanna, engka aturanna. Termasuk yang masih ada yang persoalkan sebenarnya, ikon kepersoalkan berarti dia nak guru. Ini masih ada yang bertanya, di mana kemarin itu? Mela ka lo maccarama, na chat ka, maka ada terjelaskan kenapa banyak orang pakai di salat itu, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Di beberapa memang tempat tidak, ya. Saya bukan ahlinya, tapi saya ingin jelaskan pendapat ulama bahwa tidak ada anjuran atau apalagi kewajiban untuk menambah Sayyidina. Kalau ulama Azhar itu, termasuk Mufti Mesir, mengatakan bahwa boleh dan sangat baik. Untuk apa? Li ta'zim, li ta'dib. Pappakalebbi. Engka setengah tu ajaranna sellengnge mirip-mirip idi ogie. Iyako sellengnge ye, iyako engka anakna tauwe yolli sibawa anak pertamana. Iyako engka appona yolli sibawa appo pertamana, deni teppu asenna. Iye, di kita. Sama idi to, ko engka Pak Bupati, makkedaki Pak Bupati, deni po makkeda Haji Sahar. Deni po makkeda pukkana Ibu Wakil. Ya toh? Ya ko ki keluargaku iya, ya ko tanteta, amureta, matini puangngi. Ya toh? Itu kan ada pappakalebbi. Engka kape tau malebbi. Naiya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga ye, degaga. Tania ba sellengnge makkeda rahmatan lil, iyana Nabitta pammase ri sininna alangnge, tania ba ko sellengnge, tania ba ko rupa tauwe, untuk sininna. Apa salahnya kita pakkalebbiki? Kalau misalnya Pak Usman saya panggil, Pak Usman sawaya, de ussengngi asenna anakna. Napa ni macoa memeng anakna iya? De namarigaga. Contoh wissengnge, de wissengngi asenna je Bapak Nisma, Pak Haji udah kah? Bapak Nisma wellirengngi atau Pak Haji? Pappakalebbi. Masa barana ko cocok kada? Dek. Tidak bagus. Idi nako gi ada tato. Iya ko anakta yo, hehe. Beduh. Bedak. Tapi iya ko siumuruki de na mungkin, atau apalagi yase ina idi de na mungkin de cocok makkedaki La Beddu. Mesti na Pu Beddu. Pung Haji Bedda. Iya to? Pappakalebbi. Engka kape tau malebbi. Ah, iyaro engkalinga biasa makkeda, engka gare, tonga gare. Hadis makkeda, "La tusayyiduni fis shalah." De namariga matini sayyeki, tapi aja nako sempajangnge. Engka hadisna, "La tusayyid." Aja matini sayyekeng, aja matini puanga ko sempajangnge. Sepakat ulama hadis e, panritae salino makkeda iyaro haddesae mannessai hadis maudhu atau hadis palsu. Kenapa? Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu, itulah hikmahnya dibesarkan di kampung, bukan di kota. Di kampung itu bukan hanya hawanya yang bersih, Akan tetapi, namo bahasa Arabna to ko kampongnge makanja to, beradab, mamase, sesuai aturan. Nah, iya, oleh ahli bahasa mengatakan, teksnya saja ini sudah salah. La tusayyiduni fis shalah. Iya cocok, la tusawwiduni fis shalah. Jadi, ayo tetep pada ero ya, manessa. Tania apa we, panrita nasaba tania ka panrita ya. Aja naseng matti ni sayye kenga. Makkeda dega perentana, memang dega perentana, tapi detto galaranna. Tapi makkeda Nabitta, "Ana sayyid walad Adam." Iya naseng pengulunna atau sayyidna anak pona Adam. Nabitta pauwi ye. Tania pappidato itu pauwi, na ciplami pappidato, Nabitta pauwi makkeda iya pengulunna. Yasengnge sayyid pengulu. Puang. Masa matini ustazki okko, gurutta, matini bapak gurutta, namakarajing matini, aga senna, mengiye okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pakai logika ya, pakai logika. Masa meki teppu asenna gurutta? Tidak mungkin lah. Aga sebabna? Pappakalebbi. Nasaba iko mappakalebbiki, idi tu pakalebbi aleta. Ini bapak-bapak ibu yang saya hormati, jadi kuharapi de naga mappangewang kue, silakan pakai yang pakai, silakan yang tidak, tidak, karena memang tidak ada perintahnya. Kan tetapi bagi kita yang memahami bahwa apa salahnya pakalebbi tau yang memang tempatnya untuk dipakalebbi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Termasuk saya jelaskan bahwa di beberapa masjid, termasuk rumah saya lihat itu, kongka asenna Nabi Muhammad, engka tu makkeda alaihi salam. Bahkan di beberapa masjid besar, iyako deto maseka sappai panitiana jellongnge tabe. De nasalai tapi de nacocok. Iye di yagguruye sininna nabie, gelarnya itu alaihi salam. Nabi Adam alaihissalam, Nabi Ayub alaihissalam. Ya Nabitta tidak. Alaihi salatu wassalam. Yarega sallallahu alaihi wasallam. Yako bicara ogina, ko yaccori gurutta Kali Sidenreng, tau nasserie pammase nennia asalamakeng. Ya, jadi kongga kaligrafitta alaihissalam, wedding jaji selleng moki akan tetapi de nacocok. Mestinya alaihi salatu wassalam atau sallallahu alaihi wasallam atau kalimat-kalimat yang lain yang senada dengan itu. Bapak Ibu yang saya hormati, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin, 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 bin. Ikokko bo Sirah Ibnu Hisham, iyaro Nabi Muhammad appo ke generasi aga sanaro ya. Appang ke-21-nya Nabi Ismail alaihissalam. Banyak, ya, ko meloki telusuri sejarah Nabitta yang kemudian kita jadikan pelajaran, malo masakkai. Namo yassikolang 10 taung de tellumi cappu. Iya biasa tengkalinga kapang siaga, aga sana je, siaga maharna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maharnya ambo'na Nabitta Ubaine Aminah. Biasa tengkalinga to, biasa kapau siaga ya. Pada ogi ero, Markos, 20 onta ya. Iya ko ero onta talledi tepake makkaroba, onta standar bersyarat, tapi de naga yawana yang bersyarat. Onta itu rata-rata 4.000 ya, kalau dirupiahkan sekarang itu sekitar 30 juta ya standar ya. Mega yase'na, tapi mega mopa yawana. Iya ko 20 onta, dua kali tiga, 600 juta. Mahar ye. Tanewang panai. Idi pada ogi de. Ai, de na pada je, bawang panai mi di mega. Iya. Kan engka istilah makkeda Bugis, banyak uang, ganti istri. Engka toro kanja'na. Ogi e, masih soli di menre'na. Nasaba coba ini masempo ai. Bahaya ton. Iya, bahaya ton. Jadi tabe ada kemiripan, bukan kesamaan, nasaba iya Nabitta, ambo'na Nabitta itu maharnya 20 ekor onta mahar. Iya di itu makkeda satu setel emas, seperangkat dan seperangkat alat salat. Iya miro, cedde mi. Di menre biasa maddatu-datu juta. Jadi, iya, ambo'na Nabitta, 20 ekor unta mahar. Apa bedanya mahar dengan di menre? Di menre icappuri. De topa nakenna. Inrengeng topa. Iya ko mahar, hakna makkunrai. Iko ki akorangnge makkeda, selawat. Wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Talengngi iyaro pengantin perempuan, sadaqatihinna nihla, iyaro di menre'na macenningnge. Jadi tabe, iyatu di mahar itu, mahar itu de' jena wedding itu bage-bage tu isi alam itu, anunna makkunrai itu, maderri depa. Na madde maneng tauwe tamue, wae, engkani malai kutanna, engkani malai sandala'na, engkani malai ottona, tidak boleh, itu haknya perempuan. Tidak boleh, aja nih disappisanna malai. Allakkai tokki. Ini kita. Jadi beda mahar dengan uang panai. Uang panai itu biasanya habis. Mahar itu haknya perempuan. De' nawedding ipalisu kecuali iya ko takko de' namelo ikarawa, bicara gina. Tapi oke, korang kata makkada, "An ta'fu aqrabu littaqwa." Iya ko de' namelo ikarawa, de' namelo le capu-capu, natatelle'i, makanja iya ko de' tillau rewe' maharna. Fa an ta'fu aqrabu littaqwa. Lengkap aja sellengnge lengkap. Bapak Ibu yang saya hormati, nama apa yang baik? Kalau di hadis itu dikatakan, "Khairul asma, khairul asma idza ubbida aw hummida." Sikanja-kanja'na aseng iyanaritu idza ubbida, nama yang mengandung puji-pujian. Tega yaseng bangsana asenna Puang Allah Ta'ala, Abdul Wahab, Abdul Malik, Abdul Latif, Abdu, Abdu, Abdu. Iyami idi nasaba deni pa basarae, iya ko yolli tauwe, Pak Lati. Nama Tuhan itu, de nawedding Pak Lati yolli asenna Puang Allah Ta'ala, mesti Abdul Latif. Jadi ko kita nara itu, ko makkeda itu Abdul Latif dipanggil Abdu. Nanti makkeda Abdu men, apa Abdul Latif. Pak Haling, tapi tenne toje Pak Halim kan, Pak Haling. Iya. Begitu ya. Yang mengandung puji-pujian. Abdul Ma'bud dan sebagainya. Au hummida, atau mengandung puji-pujian. Muhammad, Ahmad, Hamdi, Hammudah, Hamidah. Hamidah itu nama laki-laki. Hamidah. Hamad, Mahmud, pada-pada Hami. Yang mengandung puji-pujian lao ri serajanna Puang Allah Ta'ala. Tapi bukan berarti nama lain salah. Makanya meto idi Ogi e, ko mega pabbicara Ogi i, Mario, Latuo. Latuo ka Yahya. Adalle Abdul Razak. Tapi negara senna, ko La Galu de wissengngi. La Baba. Engka to ko hadis saya dewa apalagi aja ni yolli sibawa cacakna. Iya ko ero babakna nagarettaki tolli La Baba. Iya ko napa tersinggung ya aja. Ya kan? Engka hadis sana sih, nakenna ki hadis ya. Kala Bantolang. Agi asal Bantolang biasa diengkalinga. Tapi tania aseng ero, tania aseng. Aga biasa ya tabe. Manessa de nawedding La James. Ya. Yang nama itu bagus juga, yang mengandung doa ya, sepanditata. Iya. Jadi aja nih yang magelellengnge silahkan saja, akan tetapi makanja iro asengnge ko engka bettuangenna atau ada tokoh yang Islami Yang baik akhlaknya kita ikuti. Pada barana Siti Aisyah, yang sebenarnya Aisyah, Siti itu juga di Arab itu atau Syekh itu bisa dikasih sebagai pappakalebbi namo mani malolo. Termasuk di antaranya ada yang di tempat mana kemarin itu nacetka nasaba nisseng iya, nisseng aro kapang, makkada, "Kenapa Nabi Muhammad tidak ada hajinya?" Makkada ka, "Oh, iya nana tuji. Haji Rukman." Mape nakkada tena kada Haji Muhammad. Wah, napuseki ka. Nokkuapa na lalengnge mella tu nappa lo baca. Di sana saya ndak ceramahkan, akan tetapi saya balas insya Allah sesudah ceramah nanti kita di luar supaya bisa saya jawab dengan luas. Saya jelaskan bahwa gelar haji itu adalah ciri khas kita orang Melayu. Iya. Orang Melayu dari Brunei, dari Malaysia, Filipina, itu pakai haji. Melo yaceng, ah, iko mi kapang masiri ati depa menre Mekkah. Jangan maki kita bicarakan itu ya. Iyaro hajjangnge riolo talliwa rajinna ya. Coba nengka wettu malampe ceritangnge rajinna, jadi wajar lah orang dipanggil haji. Makkada anunna Belanda malengnge, ah, itu kan cerita ya. Yang jelas, iya mi nasala ko idi haji, de tagili ko de nakkada te Pong Haji. Ah, iye, iye. Man, Rukman, ye. Pong Haji Rukman, sogi, Pak. Ah, itu. Jadi, saya melihat ini, termasuk engka Ustaz. Sempat dia bicarakan di YouTube, sempat saya chat. Dia bahas, "Tidak ada itu haji, tidak ada Haji Muhammad." Lo chat makkadaka, "Tidak ada juga orang bilang Ustaz Muhammad." Engka kapere ustaz, engka kape guru. Ustaz kan guru ya, engka kape guru lebih hebat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko tu ustaz koe. LC. Ini kan budaya kita. Budaya kita, jadi jangan dijadikan standar bahwa ini bid'ah, yang bid'ah masuk neraka, saya kira tidak sampai di situ. Bapak yang saya hormati, sudah ada peringatan. Protokol aja nak malampe ceritanya, jadi monco bicaraku. Inilah yang perlu saya sampaikan, mamuare wedding magguna ri idi maneng, terutama iya siba keluargaku. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.